Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, mancing mania di seluruh Nusantara. Inilah spot Citanui yang lagi banjir. Dan inilah para mancing mania sedang melempar joran-jorannya karena banjir. Mancing mania, tidak ada hujan, tidak ada badai, tetap semangat untuk mancing. Inilah spot ini. Berburu ikan baung, ikan apa itu namanya? Lupa ikan apa? Ikan perpatin. Ini saumnya. Ini pakis. Lagi melihat orang-orang. Ayo semangat mancingannya. Oke.